Malaysiar mazé beçiyain de beçiyain loi dá cúru goijjé yaba enol, buijjó né? Yar age onora fúinnila de morotfuain de maiyafuain loiyóre dá en hoiyé de fúinno. Te ehónor thaim mazé noiya ar dhoilla óiye goi, beçiyain de beçiyain loi dá iye hoódde endilla kessú hóbor bái enol. Añí onorar hañsé dorhás gorír, faille video aré onora share goríba, táke uggúa mojbur hócomor, ziyán niki awas asé de asé beçir hañsé zafán, ar uggúa tarár gura masum bacca asé de asé, masum bacca uáre hefazot gorí faré fán onorar hañsé dorhás. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bái enol, onorar hañsé añí kessú zoruri hóbor loi aiccí, uggúa boinor foto yó onorare añí daháir video mazé. Foto ziyán niki daháidde asé, yar mazé onora mind no goríba. Táke maiyafua íbare tuáñra dekíle siníbolla bóliyoré dahá giyé dua, buzí faijjó niya. Te háir, onora eçé foto mazé dekó de ítara duní zon óilde beça beçi, buijjó né? Ítara 5 bosóror biya goijjé de. Toi ítarar dormiyanor mazé uggúa baáror maiyafua aái baade ítarar zindigiré mane tobá gorí felaiyé. Onora eçé foto mazé dekó de maiyafua ibár nam óilde Cúkura Bibi, boic 21 bosór, bafor nam óilde Korimulla, baade maar nam óilde Hasina, buijjó niya? Toi maiyafua íba Mongdur ziyán niki Sira Gozom Diya hoó de yíanor. Toi maiyafua ibáre loiyóre dá igói de ar uggúa zibá niki maiyafua hoóidde asé, moddo hoó de eri añárar hotár mazé, buijjó niya? E moddo maiyafua íbar nam óilde Juhara, bafor nam óilde Ayub, maar nam óilde Mobina, Mongdur ziyán niki Bakka Guna hoó de asé, yíanor bóle maiyafua íba. Toi mamala óiye de íba loiyóre hondilla hálot óiye de hoódde hoilé, yar age Romzanor mazé e bosór eriya, buijjó né, Melakkár mazé giyé ítara beça beçi duní zon. Toi éçe maiyafua ubáre luwat faiyé, buijjó né, maiyafua ubáye hañdi tañdi bicí norom sorom goríyoré, bái ibár bouwóre hoiyé de íbattú honó sahara nái, beçaiye íbare eri de felaiyé enun. Toi mani mojburi zoriya uggúa Ruáingga boin mani besahara ói giyé goi en hoiyóre sahara diyé de ítara. Toi Romzanor mazé aníyoré sirif 8 10 din be raikké de ítarar góror mazé Melakkáttu aníyoré. Toi ítara táke de Pulau Pinang, Seberang Jaya, ziyán niki Tamantun hoó de asé, yíanor mazé táke bóli hoór. Aníyoré sirif 8 10 din óiye Romzanot. Toi ibár beçi uáre loiyóre maiyafua ubáye loiyóre dáiye goi. Buijjó niya, maiyafua íbaye loiyóre dáiyoré ziyán niki Alostar mazé maiyafua íbare sañsare eçe logil. Loi zai baade tuaite tuaite só hát din baade maiyafua íbare faiyé, baade ainné wapes. Toi yar baade maiyafua zibá asé de asé bái ibár bouwóttu maiyafua íballa nitti fitti furat táke bóli. Toi mani ítara boiddo toiddo dóri ikká ikká gorí saiyé de eçe hoó de ki maiyafua ubáye ibáre dabai goijjé de, mani maiyafua ibáye ubá sára táki no fare de, ubáre no dekíle táki no fare de, enda gorí felaiyé. Toi yar baade háir zeén ók, Romzan baade yíantu íbare tuai aní baade hoyek mac accíl ódde. Aní baade yíantu abar 5 6 din 7 din ódde maiyafua ibáre arekbar loiyóre dáiye goi maiyafua ibáye ódde. Te ehón bái ibáye hoódde ítara zindigi goijjé de aijja 5 6 bosór, 7 bosóror mazé, 5 6 bosór thaimor mazé honó kisímor honó tension no accíl, beçiyó sóiyi salamot borabor accíl. Te ehón bái ibáye hoódde, maiyafua ibáye loiyóre añár fuabáre loiyóre giyé goi, baade uggúa gura 4 5 bosóijja fua, 4 bosóijja fua. Te íbaye ehón maa faile baf no far, baf faile maa no far, sorry, maa no far, endilla ór, buijjó niya? Te háir, hotá óilde ki, fuauwá rastar mazé no aiyé fán, fuauwár jane male honó kisímor nuksan no fán, fuauwáye ekkán bála future fa fán, te maar hañsé dorhás goródde fuauwáre gosái dibolla bóli ziyót ók. Buijjó né, yar baade honó onora Malaysiar zedún Ruáingga bái boin ókkol asó de asó, onora maiyafua íbare zodi deikkó de hoódde hoilé, endilla bái zibá onoráre hoiyé de asé beçar nombor eriya, buijjó né, 0164422607. Buijjó né? Arekbar hoómor mui, 0164422607 nombor mazé contact goríyoré onora zanai faribá. Táke e bái uáiye maiyafua íbar loi contact gorí íbar fura gura uggúa masum bacca uáre fa fán. Te maiyafua uggúaye maiyafua uggúa loi dá yián hoódde hoilé ki goríbo ítara? Ar uggúa guri masum bacca zibá asé de asé íbar hon hálot óibo onora nizeré nize buzó. Buijjó né, maiyafuain de maiyafuain loi dá yián hoódde hoilé aró Ruáingga. Buijjó niya? Tái bólke maiyafua ubáye ibáre logiyé de dhoilla borilla dabai ocúd goríyoré sirif te maiyafua ibár zindigi hóraf goríbolla bóli, bólke maiyafua ibáttu endilla 3 thikól hañsé hañsé cúna, 12,000 hañsé hañsé Malaysiar ringgit thiañ logiyé goi fúañti loi zaibar cót. Te bái enol ehón beci ocántit perecanir mazé e bái uwá asé dé, íbar uggúa gura masum bacca onora zibá dekódde asé, buijjó né, íbareyó maiyafua íbaye fúañti loi giyé goi. Te gura masum bacca íbaye duk faibó beca beci, nizor baf sára maiyafua íbaye loi zaiyóre fua íbare duk dibó, buijjó né, fua íba éilla gór sára, bari sára, rastar mazé aái zaibó goi, buijjó né, fua íbar jan malor hótara. Étalla bóliyóre nizor bafe beci ocántir mazé asé, fuawáre wafes bek faibolla bóli onorar hañsé dorhás goródde, faile bídiyo aró share goijjó.